Haleluya, yawng hpe e ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai, ahkying aten nhtoi rai nga u ga, ngu na, yawng hpe e ndai shara kaw na shakram ai re ai. Jang gaw line bai chya mat mat re i, jang gaw yawng Karai Kasang a chyeju re. Jang gaw anhte dai ni rau sha dai hpawt manap de, Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkying aten anhte hkam la lu sai. Jang gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkying aten hta e anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e anhte n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe e ga saw ai re. Karai Kasang a chyeju n lawm yang, anhte na asak hkrun lam hta e hpa mung n mai byin ai, hpa mung n mai byin ai re. Yawng Karai Kasang shabyin ai kata kaw sha anhte gaw byin taw nga ai. Kamsham ai kashu kasha na matu gaw, Karai Kasang shabyin ai kata kaw sha anhte byin taw ai re, ngu hpe e n-gun jaw mi. Yang anhte ya, anhte ga baw n mai byin ai lam, hpa mung n nga ai, ngu ai ga baw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe anhte n-gun chyawm la ga. Jang gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kalang marang anhte hta e n mai byin mat sai, nga na, myit daw myit hten ai, myit ru myit pu ai, myit hkri lit li ai aten, anhte kaw nga na re. Anhte na asak hkrun lam hta e, shinggyim masha myit hku na myit dat yu yang, gara hku ma n mai byin mat sai, ngu na hkam sha ai aten ni, anhte kaw nga na re. Rai timung, anhte na asak hkrun lam hta, nang gara hku kaning rai taw, gara hku hkam sha taw ai ngu hpe, Karai Kasang a man hta anhte n kaya ai sha, asan sha anhte tsun dan na matu galoi myit lit n li ga, ngu na shawng nnan n-gun jaw. Hpa majaw da nga shaloi, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang n dang di lu ai, Karai Kasang n shabyin lu ai, Karai Kasang a man hta n mai byin mat sai ngu ai, hpa mung n nga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw n mai byin mat sai hpe, shinggyim masha ningmu hku na n dang di sai, shinggyim masha ningmu hku na n mai byin sai ngu ai, shadu da lam mahkra hpe Karai Kasang gaw shabyin ya wa re, ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte chye na lu. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ahkying aten shagu hta e, hpa lam hta rai timung, kaning rai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang mai kaja, Karai Kasang dang di ai ngu hpe anhte gaw kamsham nna, anhte a myit kraw lawang kaw nna, kaja wa ndai hpe myit mu myit hkawt let, Karai Kasang gaw anhte sit shang nna, shi gaw anhte n-gun la na, shi gaw manoi na ngu, dai ni anhte na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai lam re ngu hpe, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mi. Dai gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, Karai Kasang n shabyin ya ai, n nga ai ngu hpe anhte sakse law law anhte mu. Dai gaw, anhte mabyin langai mi hpe dai hpawt gaw rau sha anhte jawm hkaja let rau sha jawm n-gun la ga. Dai gaw, Chyum laika hta yu shaloi, mabyin langai mi hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, Samuela laika 1 daw kaba 1 gaw lawm ai mabyin re. Ndai gaw gade mabyin da nga shaloi, Hana na mabyin rai nga. Hana gaw na kashu kasha n lu ai. Kashu kasha n lu re majaw gaw, shi kraw kaw hkam sha, myit n pyaw ai, shi yawn ai, ai maw shi kasha ra ai, kasha ra. Dai gaw dai ni, ndai mungga hkam la nga ni hta, kashu kasha n lu ai ni, lawm taw jang mung, ndai mungga anhte hkam la let, kaja wa nan makam hta anhte sit sha ga, lu na re, Karai Kasang shaman ya. Langai mi nga ai gaw, dai ni anhte gara hku hpyi na, gara hku Karai Kasang hta anhte n-gun la na, gara hku mungga hta anhte n-gun la na ngu ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai gaw ra ahkyak ai. Karai Kasang a mungga hta n rai jang chyawm me gaw, anhte a kraw kaw Karai Kasang hta manoi ai lam n nga jang chyawm me gaw, yak na re. Dai majaw yak na re, hkak na rai timung, kaja wa Karai Kasang hta mungga hta anhte sit shang na, dai mungga hta anhte kaja wa kamsham ai myit hte anhte noi nga ai rai jang, Karai Kasang anhte hpe teng sha shabyin ya na re ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw. Dai gaw dai ni Karai Kasang n dang di lu lam hpa nga, mi sha tsun ai, Chyum laika hta yu shaloi, Hana na lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw Hana gaw da hpa baw rai ta? Ndai mabyin hpe kaji mi hti mayu ai. Samuela laika 1 daw kaba 1, kaji 10 kaw na hpe hti na re. Hana gaw yawn la ai hte grai hkrap let Yehowa gaw akyu hpyi nga ai. Shi kashu kasha n lu ai majaw, yawn la ai hte Yehowa Karai Kasang gaw shi akyu hpyi ai. Teng gaw, shi gaw zaw nawng zaw wa up ai Yehowa e, na a mayam jan hpe malap kau ai sha, na a mayam jan a matsan shakoi hpe mada mara dum ya nna, na a mayam jan hpe shadang sha jaw n yang gaw, shi a kara galoi mung n doi ya ai sha, shi a prat dingsa nang Yehowa hpe ap ya na nngai, ngu nna shaga hpyi wu ai. Hana na akyu hpyi ai lam gaw grai hkrak ai, grai hkrak ai. Gaja wa shi kashu kasha n lu ai majaw, Karai Kasang gaw shi kashu kasha hpyi ai. Grai yawn ai hte, gaja wa nan shi myit kraw lawang kata wa na hkam sha kraw kaw nna shi kraw madai nsen ngu ndai, kraw madai nsen de shi akyu hpyi ai. Akyu hpyi ai ten hta shi hpa baw gara hku tsun ai ta, gara hku akyu hpyi ai ta? Dai majaw, kalang mara anhte na asak hkrun lam hta akyu hpyi yang, aten gaw na ai, n lu ai lam ni nga wa na. Rai timung, ndai gaw Hana gaw gara hku akyu hpyi ai ngu hpe anhte sharin la ga. Hana akyu hpyi ai lam gaw ndai hku hpyi ai shi. Ndai myen ga malai langai mi nga ai, anhte jawng lung ai aten hkan e na ga ai myen ga malai langai mi nga. Ndai gaw hpa baw nga na nga shaloi, dai ni mi na aten hta, kasha gaw nam hkawm hkawm let, nam gaw si mat sai, kasha gaw. Dai yang she, shanhte makam hta, shanhte myen ga malai mi, yang gaw shi hpe e da ndai, shanhte na group, shanhte hpara gaw, rai gaw san. Anhte yawng chye ai re ni ndai hpe byin. Hpa sai, na a kasha wa na hpe ra ai i, dai n rai yang, nang sutgan ra ai, ja dibu hpe nang ra ai i, ngu na kanu dinggai hpe san ai. Kanu dinggai htai ai ga ning nga tsun ai i, amyen hku na tsun yu ai. ရွှေအိုးထမ်းပြီး သားပြန်လာတာကို မြင်ချင်တယ်။ Ja dibu hpai nna, kasha wa ai hpe mu mayu ai, nga shaloi gaw, ndai gaw, kalang na ja dibu hpai na wa na hpe ra ai, nga shaloi, kasha hkrung na ma ra ai, ja dibu ma lawm wa ra ai, ndai rai. Dai gaw, ndai gaw, Hana na akyu hpyi ai lam hta anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw shi ga shaka tawn na hpyi ai. Majoi anhte na zawn, dai hku, dai hku, dai hku ngu hpyi n rai sa, ga shaka tawn na hpyi ai, ngu ndai gaw ahkyak. Dai gaw, dai ni anhte a akyu hpyi ai lam gaw, gara hku akyu hpyi ai. Gaja wa ga shaka tawn da na, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ra ai ngu hpe e, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe, nwa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai gaw ga shaka tawn da na anhte akyu hpyi ai rai jang, ndai akyu hpyi ai nsen hpe, Hana gaw ndai gaw shi akyu hpyi ai. Gara hku hpyi ta nga shaloi, Karai Kasang gaw shi ga shaka tawn da na hpyi, ning nga tsun ai, ndai hpe kalang bai hti mayu. Shi gaw la zaw nawng zaw wa up ai Yehowa e, na a mayam jan hpe malap kau ai sha, na a mayam jan a matsan shakoi hpe mada mara, kaja wa, anhte Karai Kasang kaw sit shang ai shaloi, Hana hpe anhte kasi yu la ga. Hana na zawn, Karai Kasang kaw ga shaka da nna anhte akyu hpyi ga, ngu tsun. Dai gaw ndai mabyin gaw anhte yu shaloi, shi kaja wa nan, shi myit hta hkam sha ai, kraw hta hkam sha ai, Karai Kasang kaw sit sa ai shaloi, Karai Kasang gaw kaja wa nan shi a akyu hpyi ai nsen hpe madat ya ai ngu hpe, anhte hpang jahtum anhte hti wa shaloi mu. Dai gaw ndai gaw, Eli gaw shi hpe pyi naw gaw yu shut ai rai nga, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Shi Karai Kasang kaw akyu hpyi. Eli pyi naw shi hpe yu shut. Eli gaw shi hpe hpaw tsun ai ta nga shaloi, ning nga tsun ai. Daw kaji 15 gaw bai hti, Hana chyawm gaw, n rai, Madu e, ngai gaw myit kaji ai numsha rai nga nngai, tsabyi n na nngai, chyaru mung n lu nngai, Yehowa hpang de nye a myit masin nawng jau nngai. Hana na akyu hpyi ai lam, Yehowa hpang de da shi a myit masin nawng jau ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kaja wa Hana gaw kashu kasha n lu ai. Kaja wa nan shi Karai Kasang kaw shi akyu hpyi ai. Karai Kasang e da ngai hpe baw rai jaw rit. Kaja wa jaw yang ngai na a matu sha re n ga. Dai gaw dai ni anhte gaw baw rai, Karai Kasang e ngai hpe jaw rit hpyi ai. lu jang gade a matu rai, nye a matu sha rai mat ai. Dai hku n re, Hana na akyu hpyi ai nsen gaw, shi kasha n lu ai, dai majaw shi shadang sha hpyi ai. Nang shadang sha jaw n yang gaw, na matu ngai ap nawng na, shi ga shaka de nna na hpyi ai. Dai gaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e, anhte kaja wa Karai Kasang hta akyu hpyi ai shaloi, gade a matu hpyi ai. Hana chyawm gaw, shi n lu ai hpe shi hpyi ai re, rai timung, lu jang gade a matu Karai Kasang. Dai gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai anhte akyu hpyi ai. Anhte akyu hpyi nna, gade a matu hpyi ai. Anhte gaw ndai hku hpyi, Karai Kasang e, ngai hpe jaw rit law. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a matu ngu ai hpe galoi mung anhte ga shaka tawn da ga. Hana gaw da, mi hta anhte hti ai chyum daw hta anhte mu lu sai. Shi gaw kaja wa nan kasha n lu ai. Kasha n lu ai majaw, shi grai myi man kaji hkru ai, shi kyu hpyi. Shi kasha n lu ai myit kaji ai kasha lu na matu shi kyu hpyi ai. Kyu hpyi ai shaloi shi hpa baw tsun ai, ngai na matu n re ai, ngai ra ai gaw re ai, timung hpa baw rai, Yehowa a matu, Yehowa a matu, Yehowa hpe ap ya na nngai. Prat dingsa, galoi mung prat dingsa. Kaja wa shi kyu hpyi ai lam hpe hkam la lu ai. Hkam la lu, hkam la lu ai ngu shaloi gaw, Eli a shaman ga rai nga. Eli a shaman ga. Eli mung kyu hpyi ya ai ngu hpe anhte chye lu ai. Hana gaw kasha n lu na shi Karai Kasang gaw kyu hpyi ya ai. Kaja wa mung, shi kyu hpyi sit shang ai hte maren, Eli mung shi a kyu hpyi ai lam hpe chye na, shi gara hku hpyi da nga shaloi, Yehowa hpe na, nye a myit masin nawng jau, myit kraw kaw nna kaja wa Karai Kasang tang di ai ngu ai hpe, kraw kaw nna hkam sha, kraw kaw nna kamsham ai, anhte magam gun ni mung, anhte kamsham ai kashu kasha, anhte sagu hpung masha ni hpa baw ra taw nga ai. Shanhte a ra rawng ai lam hpe anhte mung hpa baw rai hkam sha nna, anhte mung kyu hpyi ya ra ai, ngu hpe dai ni ndai shara hta anhte chye lu ai. Dai gaw, kamsham ai kashu kasha ni, anhte nan nan mung Karai Kasang kaw akyu hpyi sit na zawn, Hana na zawn myit kraw kaw nna, kaja wa kamsham ai myit hte akyu hpyi sit shang, anhte akyu hpyi sit shang ai lam mahkra hpe mung, hpa baw rai ra ta nga shaloi, dai ni anhte magam gun ni mung kyu hpyi ra ra ai, ngu hpe chye na. Dai gaw, ndai gaw, Hana kaja wa shi kyu hpyi ai, Karai Kasang gaw shi hkrap let shi kyu hpyi ai. Dai majaw Eli gaw shi hpe, shi gaw kraw kaw na kyu hpyi taw ai, n-gup gaw galem taw ting, nsen n pru ai majaw, Eli gaw shi hpe tsabyi nang ai, chyaru nang ai ngu na shadu ai. Gaw, Hana hpa baw kyu hpyi ai ngu hpe shi n chye. Hpa baw hpe hpyi nga ai ngu hpe shi n chye. Rai timung, shi hpa baw tsun ai ta nga shaloi, shaloi na Eli gaw, apyaw sha wa nu, ya nang hpyi ai hte maren, Israela Karai Kasang nang hpe jaw nit dai ga, jaw nit ga law, ngu nna tsun dat wu ai. Karai Kasang jaw na re, shi akyu hpyi ai hpe Eli shaman ya, nang hpyi ai hpe Karai Kasang jaw na re, Eli shaman ya. Dai shaloi na, n lu shi ai yawng, mu lu ai hku na n lu shi ai, rai timung, Hana na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw shi hpe hpa baw rai na makam jaw ya. Shi hpa baw rai ta nga shaloi, Hana mung hta, na a mayam jan, na a man e myi man pa wa ni ga law, ngu nna tsun ngut jang, myi man lai ai hte wa nna shat sha wu ai. Shat mung n sha mat ai, shi grai myit kaji. Dai majaw, shaman ai, Eli gaw shi hpe shaman dat ya, akyu hpyi dat ya. Ndai hpe shi kraw kaw, kaja wa nan hkam la lu ai, kamsham ai myit hte shi hpa baw rai. Mu lu ai hku na shi hpa n lu shi ai, rai timung rai, kamsham ai myit hte, kaja wa nan, myi man lai nna da wa mat, shat wa sha ai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe shi hkam la lu ai, gade n na jang, aten du ai shaloi, Karai Kasang a shaman chyeju hpe hkam la lu ai. Dai gaw ndai lapran gaw aten gaw chyi mi naw na ai re. Rai timung, nambat langai, Karai Kasang gaw shaka tawn da, nambat lahkawng, shaman ya, nambat masum, shi a kraw hta Karai Kasang a confirmation lu mat. Karai Kasang a shadik ya ai ngu ai ga sadi hpe shi kraw hkam sha lu mat ai shaloi, shi a pyaw sha wa. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta yak hkak ai, kyin dut ai, anhte hte rau re. N mai byin ai ngu hpa, n mai byin ai lam hpa n nga. Hpa majaw Karai Kasang shabyin ya, Karai Kasang shabyin ya lu ngu hpe nambat langai, na a kraw kaw myit mu myit hkut kamsham na. Nambat lahkawng, Karai Kasang gaw, Karai Kasang shabyin ya lu ai ngu hpe kaja wa nan kraw hkrat ai hte kamsham na, kamsham ai hte sit sa na. Kaja wa Karai Kasang gaw hpa rai, ga shaka tawn da na. Karai Kasang a matu, Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, gaja wa anhte Madu hta anhte sit sa ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte manoi ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe shabyin ya lu ai, Karai Kasang shaman ya lu. Na a kraw kaw kamsham ai myit gaw ahkyak ai, ngu hpe e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Chyum laika langai mi hpe bai hti mayu ai. Dai ni ndai mungga hta, ndai Chyum daw lam hpa tsun ai ta nga ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e, shadum da ai lam rai nga. Anhte na asak hkrun lam hta gara hku yu hpyi ra na, kaning rai na anhte Karai Kasang kaw sit shang ra na, ngu hpe e, ndai mungga hta anhte hpe shadum da. Dai gaw, Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 6 hta ning nga tsun ai. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi myit hpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Karai Kasang kaw shana. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, myit ru na re, myit tsang na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga ga shaka ga sadi gaw, hpa lam hta mung myit hkum tsang, myit hkum ru. Hpa baw la, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a akyu hpyi myit hpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Dai gaw Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ai, Karai Kasang kaw shana ai, Karai Kasang hta anhte sit shang ai rai yang, Karai Kasang shabyin ya na, Karai Kasang shabyin ya ai aten hta galoi mung n mai malap ai gaw, kadai a matu ngu hpe n mai malap ai. Hpa galaw na, pyi kadai a matu. Anhte maga ga ai, nang ja gumhpraw lu jang, hpa baw galaw na, kadai a matu, na a matu ngu hpe galoi hkum myit. Karai Kasang a matu ngu hpe shawng anhte myit ga. Karai Kasang a magam a matu, Karai Kasang a matu ngu hpe anhte ngut ai shaloi she, na a matu ngu du wa na ni? Na a matu ngut ai shaloi. Dai gaw Karai Kasang a matu ngu ai hpe anhte kaw n nga dingsang, na a matu ngu ai ma ngam na n re ngu hpe chye na shi. Dai majaw, Hana gaw shi chye na, dai majaw shi kasha hpyi ai, lu yang kadai a matu, Karai Kasang a matu na ga shaka tawn da ai, ga shaka tawn da ai hte maren, kaja ma Karai Kasang a matu shi ap nawng daw jau ai ngu hpe chye na lu ai, ap nawng daw jau ai ngu hpe chye na lu. Shi kaw gaw jahkring na Karai Kasang a matu prat dingsa, prat tut nawng e, prat tup, Karai Kasang a matu ap nawng. Kaja wa nan Karai Kasang a ga shaka hpe hkam la lu ai Hana gaw, kaja mung shi Karai Kasang hta ga shaka tawn da hte maren, Karai Kasang a matu ap nawng ai shaloi, Samuela hpe mauhpa Karai Kasang shagrau ai chye lang ai, mauhpa Karai Kasang akyu jashawn ai hpe anhte chye lang. Ndai gaw, Hana Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang shaman ya ai, shi a ga shaka hta Hana sadi dung ai majaw, Karai Kasang a matu ngu ai ngut ai shaloi, shi a matu hpe Karai Kasang mauhpa chye lang ai, shi a matu mauhpa shaman ya. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, dai ni nang n mai byin ai ngu ai lam hpa n nga, Karai Kasang yawng dang di ai. Langai mi nga ai gaw, Karai Kasang a matu ngu ai hpe galoi mung n malap. Nang lu wa jang, hpa baw na matu, nang lu yang, hpa baw galaw na, nang lu yang, hpa baw di na, Karai Kasang a matu ngu ai hpe galoi mung anhte a kraw hta malap ga ngu nna, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw. Ngai na matu ngu hpe hkum myit hte, Karai Kasang a matu ngu ai chyawm rai, anhte galaw ga. Karai Kasang a matu ngu hpe anhte myit. Karai Kasang a matu ngu hpe anhte san ngut ai shaloi, na a matu ngu gaw dai shaloi du wa na. Hpa majaw, Karai Kasang kaw na sa ai she shaman chyeju re. Nang kaw na gaw shi n re, Karai Kasang kaw na sa. Dai majaw, nang galaw ai maga lam ni, nang kashu kasha n lu ai, Karai Kasang jaw ai, kadai a matu galaw, hpa baw di na. Nang maga ga ai, yak hkak ai aten Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Karai Kasang shaman ya yang, nang kadai a matu akyu jashawn na, nang hpa lam kaw a jai na. Na a magam bungli awng dang wa yang kadai a matu. Dai majaw, anhte akyu hpyi ai lam rai hkrak ai, langai mi, anhte malap taw gaw, anhte hpyi ai shaloi, nang kadai a matu hpyi nga ai, ngu hpe, galoi mung, dai mahtai gaw ndai kaw re, mahtai gaw ndai kaw re. Dai majaw, kadai a matu ngu gaw grai hkyak ai. Dai majaw, n mai byin ai lam n nga ai, yawng mahkra Karai Kasang shabyin ya lu ai. Karai Kasang shabyin ya ai lam ndai, kadai a matu ta? Karai Kasang a matu sha rai u ga, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw nga u ga.